Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Salam daripada Borneo dan salam daripada 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia. Workshop ini terletak di belakang Maybank, ya. Jadi alhamdulillah penggambaran ini dibuat pada hari Selasa, ya. Selasa betul, ya. Selasa iaitu bersama 11 hari bulan 8 2026. Tidak lama lagi merdeka. Lama lagi lah. Jadi alhamdulillah hari ini ada satu perkongsian di mana perkongsian ini agak menarik sedikit sebab gara-gara benda kecil terpaksa bongkar balik dashboard. Jadi ada satu kereta yaitu Innova, ya, Innova, ya, di mana Innova ini masalah dia aircon tidak sejuk. Bila aircon tidak sejuk macam biasa kita akan periksa dua punca dulu, kompresor okey ke tidak, gas cukup ke tidak. Sekarang kita tengok kompresor okey lah. Ya, okey, cuma gas kurang. Jadi kita mau tahu kenapa gas itu kurang dan di mana bocor tu. Bila kita sudah tahu kurang, mesti ada tempat-tempat dia bocor. Jadi untuk membahas lebih dalam apa-apa pekerjaan yang baik, kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan yang baik itu dimuliakan dan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. So hari ini kita berkongsi tentang Innova. So hold dulu kamera sekejap. Okey, ini kereta Innova tahun 2015. Enjinnya enjin 1TR, model kereta tangan, TGN tangan 40R. So model ini model kereta, enjin banyak kereta yang pakai 1TR, tak semestinya Innova. So hari ini kita mau cerita tentang model kereta tangan 40. Macam mana saya tahu? Di dalam depan tu kita ada tag name dia. Coba kameraman di sini. Jangan nampak plate number, ya. Okey, ini contoh. Ini tag name dia. Ya. Ya, tengok sini tag name dia, kameraman tengok lincah sikit, kasih flash dia nampak. Enjin 1TR FE, model kenderaan TGN 40R. Okey. Alright, jadi kereta ini kita mau cerita pasal aircon, bukan cerita enjin, tapi alang-alang orang bilang, alang-alang kita selitkan sedikit sebagai informasi tambahan. Jadi, apakah konten yang dianggap sebagai menarik sedikit ialah kereta ini baru tukar cooling coil, kompresor, kondenser baru. Dan dimaklumkan valve pun baru, dryer baru, pokoknya baru. Ya, semua tadi yang saya sebut itu baru, tetapi kenapa aircon tidak sejuk? Ya, kenapa tidak sejuk kalau sudah ganti semuanya? Dan kalau sudah ganti semuanya, satu persoalan itu menjadi tanda tanya. Dia kata original semuanya. Itu lagi yang saya dipahamkan, semua original. Dan betulkah original atau tidak? Itu persoalan pertama. Kedua, kenapa dia boleh gas itu kurang? Jadi kita akan jawab di video ini selanjutnya. Jadi sekarang ini kereta kita telah buka. Coba kameramen tengok sini, kita terpaksa bongkar balik. Kenapa kita bongkar? Coba tengok. Terpaksa kita bongkar semua steering wheel, dashboard keluar. Ya, ini clock spring nih. Ini hati-hati mau buka. ABS sistem kena pelan-pelan buka. Semua kita buka. Kenapa kita buka? Soalan dia sekarang, kenapa kita barai? Kenapa kita barai? Benda kecil punya hal saja, geng. Yaitu, kita coba tolong tapi tidak dapat. Yaitu jawapannya adalah loose di nut sini. Sebenarnya kita boleh, pakai juga thread macam mana original nih. Loose di sini. Coba kameramen tengok betul-betul skru. Sebelah sini loose. Nih, nampak? Tengok kameramen. Sepatutnya kita pusing baru masuk. Ini kita, macam mana? Loose. Bila loose, dia tidak dapat gripping. Tekanan gas sangat tinggi, geng. Bila tekanan gas ketika kompresor jalan, tekanan tinggi. Jadi macam mana? Satu nut saja yang tidak loose. Nih. Ini saya tidak loose. Tuh. Kita tolak tidak boleh lah. Yang ini kita boleh tolak-tolak, Pak. Nampak? Jadi sekarang ni, bila kami buka pasal mula-mulanya, kereta ini keluar gas sebabkan ini gambar dorang ada lapis pakai tape kah, tidak tahu pakai entah apa, dorang tali apa dorang pakai ini. Coba kameramen hold dulu sekejap. Okey ni. Ini masa mula-mula kami buka ni. Ini tali apa ni? Tali rapia kan ni? Ini masa mula kami buka ini pun aku pun tidak tahulah. Dan nutnya ni geng berkarat, patutnya dia gantilah nut dia. Boleh ganti nut dia, kita cas lah sekejap daripada kerja 2 kali. Jadi untuk keluarkan ini barang, dia duduk di dalam. Di dalam cooling coil ini namanya cooling coil housing. Dia duduk sini, kameramen sini. Nih. Ini dia punya cooling coil baru. Ini cooling coil asal dia. Nampak? Cooling coil asal dia. Gara-gara ini barang gas keluar. Bila gas keluar, geng, ya, apa yang terjadi? Aircon tidak akan sejuk. Sebab syarat aircon sejuk, asas dia 2. Kompres mesti bagus.
gas mesti cukup. Barulah kita boleh salahkan kondenser, kita salahkan fan motor, dryer, valve. Kalau dua benda ini gas kurang, kau gantilah 1000 kali pun valve. Kalau gas kurang pun tidak menyelesaikan masalah. Gas cukup, kompresi tekanan tidak bagus, kau gantilah berapa kali pun cooling coil kau, valve kau, dryer kau. Kalau jantungnya masalah, masalah semua. So kita tengok yang baru. Ini kameramen, ini baru ini cooling coil baru. Kita masuk. Tapi ini nut asal kami sudah ganti nut baru. Ini nut asalnya lah ya. Ini nampak bekarat nih. Nampak? Ini baru Tuh, mana boleh tekan? Baru. Sebab itu masa masuk ini penting. Untuk kita pelan-pelan penuh dengan kasih sayang. Bila dia loose geng, dia menyusahkan ramai. Kenapa? Benda ini nak keluarkan cooling coil, kena barai dashboard. Sudah barai dashboard, kena buka steering wheel. Steering wheel pula dia ada clock spring. Ada ABS system. Kena cabut lagi. Sila hari bulan ABS lagi masalah, clock spring lagi patah. Lepas tu kena keluarkan lagi. Ya. Kena buka lagi housing ni, geng. Lah saya kita buka housing ni, rupanya butterfly untuk udara luar patah lagi. Kenapa patah? Saya pun tidak tahu apa dia bikin ini. Tengok. Kameramen tengok ni patah. Nih. Kasih flash. Apa nih? Jadi di data workshop mana orang bikin ni, tapi patah lah. Jadi ini udara luar tidak dapat bermain. Ini tidak dapat bermain begini. Macam mana dia mau main? Patah nih. Yang pusing motor ni, motor actuator nih, butterfly nih. Nah. Jadi apa yang orang buat di workshop pertama, saya bukan mau tuduh, tapi kita belajar dari kesilapan. Oke juga lah, walaupun dia melakukan kesilapan, tapi mungkin owner tidak tahu, kita bagi tahu saja. Bukan cari kesilapan. Dia pergi tutup udara luar nih. Apa? Kameramen. Apa nih? Ini berlubang nih. Sebenarnya penting ini udara untuk ketika kita panas, kan? Ketika kita panas, kita baru on aircon, haba di sini berkumpul. Bila haba di sini berkumpul, kena buka udara luar supaya haba ni keluar di dalam dan aircon tu lebih sejuk dia punya persekitaran. Selepas 5 menit, kita tutup balik udara luar, barulah kita onkan aircon, tutup cermin semua. Sebenarnya tujuannya ini tak payah buka cermin, ini pun kita buka untuk udara luar masuk. Supaya haba yang ada di sini terkumpul. Kalau ketika kita parking panas kan, haba tu dia akan masuk, dia keluar dari sini. Tapi kalau dia tutup sudah begini, dah dapat lah. Kena buka cermin lah 24 jam, baru kasih on aircon, buka cermin. Sudah sejuk, baru nih. Jadi dia tidak normal. Itu persoalan yang pertama. Satu loose, yang kedua patah dia punya butterfly actuator untuk udara luar. Yang ketiga adalah ini. Oke, kita tengok sekarang. Ini yang baru saya beli, Denso original. Ini Denso, ini brand biasa sebab dia punya ini pun baru ganti, geng. Ini nampak perbezaan apa ya? Perbezaan dari segi bila tengok bentuk sama, tapi ini Denso, geng. Ini yang baru, yang kita baru mau pasang. Ya, ini saya tidak pasti apa brand. Coba kita tengok perbezaan dia. Coba tengok. Tengok perbezaan dia. Ya, tengok tengok dia punya dari sini tengok. Tidak sama, geng. Dia punya jarum spring, tengok di belakang, di sini ketara. Nampak? Ini yang asal yang lama, kecil lubangnya. Ini yang Denso original nih. Nampak jarum lubang nih? Ini kecil, ini besar. Betul? Lubang memang masuk, ini pipe memang masuk, tapi tengok jarum. Ini yang penting jarum dia nih. Jadi sekarang isunya satu loose, yang kedua valve-nya dia kata tidak sejuk walaupun baru bikin tari. Dia kata ganti ori, tapi saya rasa ini bukan original lah. Ya. Kita tengok di sini ada brand lah. Denso, kita tengok ada brand dia, nih nampak. Ada brand dia. Lepas tu kita tengok juga mungkin ada yang bertanya, ini kan boleh digam saja di apa nih? Ini pun cooling coil kita tidak pasti dia original atau tidak. Tapi kita ganti dan mungkin ada orang cakap bolehkah di welding saya di sini? Contohlah. Iyalah mau welding pun kena buka dashboard, lepas tu welding sini lepas skru. Ya. Boleh, tapi risikonya tidak bilang orang agak mengganggu lah, nak welding, nak apa ini semua. Ini nampak nih, gimana main sini. Boleh letak skru sini. Tapi siapa lagi mau welding aluminium? Mau letak di skru, nanti mau buka terjatuh lagi tu nut. Itu yang kedua, kita tidak yakin sama ada ini original atau tidak. Sebab bukan kita yang ganti. Orangnya ini mengharapkan supaya kereta ini sejuk. Kalau boleh macam Kundasang, insya Allah kita pun tidak tahu. Kita coba buat yang terbaik saja. Cuma kita coba perbaiki kesalahan demi kesalahan tadi. Jadi bukan cari kesalahan, minta maaf kalau ada yang pernah bikin ternampak saya bukan secari, saya tidak sebut nama bengkel pun, tapi kita buat pelan-pelan. Kita kena ni kena buat hati-hatilah. Bukan mengajar tapi hati-hati. Kalau rasa-rasa mulus jangan dipaksa. Kalau dia lus macam ini kena bongkar balik dashboard. Nah, buka dashboard banyak yang terlibat. Airbag, ABS, ya steering, kolom kena buka, clock spring kena cabut, wiring kena cabut, housing kena cabut. Banyak gara-gara benda ini saja. Lus. Gara-gara benda ini lus saja.
Walaupun dia letak tape di sini, tapi tidak kuat gen, sebab tekanan gas tinggi. Mungkin ada cakap, boleh tak kita buka ini barang, baru kita weld di belakang? Boleh, plan B-nya. Tapi risikonya tinggi, geng. Ya, risikonya tinggi. Lebih baik kita buka alang-alang kasih barai begini, ganti satu kali. Biar sakit kepala satu kali saja. Oke, geng, ah? Jadi, apa yang kita mau kongsi di sini adalah kenapa orang ini datang? Disebabkan benda kecil saja, nut loose. Nah, benda ini mau keluarkan kena buka housing nih. Nak keluarkan housing kena buka dashboard. Nak keluar dashboard kena cabut juga itu steering wheel. Dia bukan macam Myvi. Steering wheel boleh tinggal. Kasih turun macam begini, wheel tetap tinggal. Jadi tidak terkacau itu clock spring dan juga airbag. Tapi kalau Innova, Avanza F601, 651 tidak boleh. Sebab dia punya lubang ada di sini. Tidak boleh keluar. Kasih hold dulu. Oke, sekarang kita tengok dia punya dashboard nih. Coba tengok. Dashboard ni kan. Nah, tengok dashboard sudah kita keluarkan. Rangka besi tinggal sana. Nah, ini steering di sini. Macam mana ini mau keluar? Dia tersangkut di sini. Betul? Kena cabut steering. Kalau kereta Myvi ini terbuka. Ini terbuka. So dia klip. Jadi itu lagi mesra alam. Yang ini tidak boleh, geng. Macam mana? Takkan saya mau potong ini barang jadi steering wheel. Jelas steering wheel kita buka, risikonya adalah clock spring. Clock spring tadi masalah, geng. Mau pelan-pelan. Ini contoh clock spring. Kita hold dulu. Ini clock spring sangat mahal, geng. Boleh mencecar 700, 600 lebih. Ini saja kalau rosak. Lepas tu hujungnya di dalamnya ada airbag lagi punya komponen. Ini. Sebab itu kalau kita buka, kita kena gam di sini. Kita kena gam atau ikat kabel tie di sini. Di lubang sini ikat kabel tie. Ini kita gam lah supaya dia tidak gerak-gerak nih. Nanti dia gerak patah lagi. Risikonya tinggi, geng. Gara-gara nut loose saja ini buka, airbag lagi kena buka, steering wheel ini sini duduk, banyak kerja, geng. So risikonya sangat tinggi. Sebab itu kenapa handle ini pun kena buka, semua kena buka. Jadi kita risau nanti time buka-buka gara-gara nut linki itu, gara-gara nut kecil punya hal tuh. Kalau kita tidak hati-hati buka pasang, takut benda ini melarat, geng. Benda lain lagi rusak. So itu saja untuk perkongsian hari ini adalah pengajaran satu saja kita sama-sama berhati-hati untuk pasang nut linki. Saya itu kalau mau buka nut linki kena pasang kuda-kuda, geng. Pasang kuda-kuda, kasih lurus, tekan pikiran papa. Lepas itu mau kasih kuat, ikut perasaan feeling. Jangan terlalu kuat. Dan nut linki itu sebaiknya tukar 2 biji. Tukar untuk itu sajalah, yang lain boleh pakai balik. Oke, geng, so itu saya perkongsian hari ini. So sama-samalah kita ya belajar bagaimana cara untuk kita buka dashboard ya, kasih kuat linki. Ini semua proses pembelajaran. Tapi tidak tahu macam mana dia loose, mungkin dia terlalu paksa itu skru, alam-alam. Sebab dia punya larik tuh halus. Jadi itu saja. Orang ini datang, kita tengok depan dua, adakah ekor ini sejuk macam kundasan ataupun suam-suam kuku saja. Insya Allah harap kita pun mengharap yang terbaik. Kita cuma buat yang terbaik juga. Kita akan flashing. So kita punya mesin flashing ada di sana. So kita akan flashing lah. Oke. Jadi itu saja. Jika konten ini menarik, jangan lupa subscribe, like, ataupun share, ataupun follow. Oke. Dan komen. Jika komen itu membina. Komen yang merendah-rendahkan saya blok. Itu saja. Sekian. Thank you. Bye-bye. Assalamualaikum.